Maadika , Maadika . ilma asjata mulle sealt kuskilt kõrgemalt ei saadetud , et õpetame just seda laulu , õpetame jah . aga tegelikult õpetame , sest kõik inglid on minuga kaasas , nad aitavad ju . kas ma ise mitte midagi ei tea . see laul tuleb ju meie seest . jaa , just . see tuleb ikkagi sügavalt meie seest , mis on olnud minu sees peidus , sina aitad seeläbi mind . ja mis ma tahan vahele , enne kui me hakkame laulma , ma tahan ühe asja vahele öelda . see tekst , mis täna siin on saanud ilusti salvestatud . see tekst kannab sind , jumal anna , Margaliina , kui sa kuulad oma sõnu pärast kodus  sa võib-olla ei pannud tähele , kuidas sa mind õpetasid , aga need juhendamise sõnad , tekst , lause , kes teil , kes ole paigal , hinga , see on võimsad sõnad . su sees on need täna kõik välja tulnud , millest enne meie kokkusaamist , millest sa rääkisid , et jah , ma olen valmis muutuseks , et miski ei ole nagu teel praegu see õige . et sa tahad muuta , siis sa tegelikult mind aidates , aitad sa ju väga sügavalt . see on fantastiline , sest seda mina olen tahtnud ju teha üle kõige , kogu see aeg , kui ma olen olnud , saad aru . ja ma olen õppinud seda , see on Aleksandri tehnika , see on tõepoolest nii , et ongi vaja , eks ju , olla , aga mitte niimoodi tikksõrgelt , vaid vabalt , saad aru , just . ja sa tunned , kuidas see hääl voogab sinust välja , kuidas kõik siin on sinu see , nagu kitarril on , eks ju , noh , kõlakast  sina oled , sinu keha on kõlakast ja see kõik , eks ole , niimoodi , et tõesti see on vibratsioon ja see on vägev . on jah . nüüd lähme siit edasi . ja nüüd me läheme . nüüd me hakkame ikkagi laulma seda , mis on , mis see laulu nimi on ? see on siis Puhu tuul ja tõukab paati , on see eesti keeles , aga see on läti rahvalaul , see Puidveini . ma ei tea , kas ma hääldasin õigesti , mõni arvab , et ärab siin hulluks ennast , aga lihtsalt nagu jah , see on läti keelest , see on läti rahvalaul  ja see on siis eestikeelse , ma ei tea , soodsa tõlgega , aga noh , niimoodi on . mul tõusevad külmajedinad . mees ütles , et ta ütleb , tule kuula , näed Eesti , mitte Eesti laule , vaid just Läti laule . tule , tule kuula Läti laule , tule kuula telekast Läti laule , vaata kui ilusti laulavad . ja siis sina tuled ja esimese lauluna valid välja , Pilla . Läti laulu , miks ? sest et see on minu jaoks väga tähendusrikas laul , kuna me oleme kunagi tädiga koos laulnud kahehäälselt , see oli fantastiline kogemus . et aga praegu ma just mõtlesin , alustame sellest , et astmed , eks ole . joomisoo . laulan kõigepealt kord pea , põhivõrgule . joomisoo . ja nüüd , mis , küsin kohe , mis on selle esimese laulu põhiasja ? arva ära . sinu kord , arva ära  kõla järgi , nii , laule juurde . joomisoo . miisoo . õige , ei , vabandust , joosoo , joon esimest . joon esimest . aa , joo ja soo siis on ju . niimoodi paneme üle . Okay. joosoo . ja juba on meil esimene fraas olemas  sa niiga eksitasid mind ära . ma läksin kaasa , juba kaasa , aga joosoo . vahel tuleb hüpata , et näha teisel pool kraavi .
Ja. Sa võtad ennast sellega, ma räägin, et see video, mis me siin teeme, see ei ole nali. See on puhas elu. See on fantastiline. See jagamine, sinu, minu jagamine. No. Appi, sina! Ja see lihtsalt tuli mulle, saad aru. Ma just tulitsin magama ja tuli mulle. Kõik see. Oi, Jossu, kus sa lähed? Sa oled väga kaval. Et esimene kaas on juba olemas, eks ole? Jaa, me oleme jõudnud sinna. Me peame siin vahepäeval. Loomingulisalt lähenema. Just. Et kui me nüüd läheme edasi, alustame siis esimesest. Io so mi leo narra li ja siis vaata kui ma siin ole mina sorra ra on kuuesast eks ole seda kohe nagu pärast seda sood ja siis kui mõtledki et seal üks treppi aste kõrgemal ja mitte kaugemal ainult üks aste mitte pool, aga üks, sest on meil pool, aga see laul on geniaalne, sest ma mõtlesin selle läbi, see on tõesti geniaalne, sest ühe seipatud, see ei lähegi. See ongi, see piirdubki kuue aastaga. Ja veel korra. Ja sonna Raastal soos on siis nagu ainult alla üks aste. Ongi juba kaks korda. Järjest. Nagu treppis tehe. Eks ole? Läheb järjest. Jole minna. Jole valgus, eks ole? Ja. Jole Mitmes aste see? Viies. Ei, neljas. Ah, neljas. Üks, kaks, kolm, neli, sest esine on joo. Joo, joo. Leem. Vabandust. Na, mi, le, joo. Ja tulebki alla. Na, mi, le, joo. Ja meil on laul käes. Lausime laulu läbi. Jaa! Tegelt! Jaa! Sa tõmbasid mind niimoodi haleks praegu, sest ma ei saanud üldse aru, mida sa teed. Siis me lausime laulu läbi! Ei, ma tahan seda veel! Tahan teeme seda veel! Räägi seda mängu minuga veel! Aga samamoodi järgi sõnu veel pane! Okei! Sa tõmbasid mind haleks! See ei olnud plaanis, aga vaata kui lihtne see, Anja! Jo so me koos ja jo so na mi le mi ra so le Siis meil on juba meloodia olemas. Meil on vaja ainult sõnu. Eks ju? Sa oled ikkagi jälle nii kaval. Ma ei teandud sest meloodiast mitte midagi, aga teiseks ma ei tea sõnu. Aga nüüd sa saad kõik teada. Nüüd on meloodiat läbitud ja... Ja nüüd tulevad sõnad. Ta siia pole veidi. Nii on pärast. Kui sa oled lähemal ka. Okei.
siin ma kuulan siin. Ma olen kogu aeg kaadist väljas. Ei ole, jah. Okay. Ei ole, see on kõrgust. See on kõrgust. Nii, jah. No ma olen ikkagi see staar vaata. Jaa, ma olen ka staar. Me oleme mõlemad staarid. Nüüd on vahepeal sina ees, pole mina. Nii, me oleme võrdselt. Kasutatakse, kuna see annab sulle selle vabaduse. Sa alustad kust iganes. Sa ei pea alustama jumalest mingist toost või seest, eks ole. Mis on ju ka esimene aste, aga selle on konkreetsus. Sa alustad seal, kus sulle meeldib ja see ongi esimene. Ja aga see on jälle elu tõde. Näite. Sa saad täna muuta oma maailma. Sa alustad sealt, kus sulle meeldib. Vau, wow, sinu tõgendus on fantastik. No, me tulime üksteist selle andma ju midagi. Jaa, ja nii ongi. Sina näed läbi laulu, mina näed läbi selgendamise. Mm-hmm. No what? Et kuidas moodi, eks ju, Ja see ajabki naerma ja naerem hakkab naerma võimas ja see laulu naermine. Saaks veel keha ka veel täitsema juurde. Me võime vabalt panna mingisuguse asja. Seda... Mõtlen me veel midagi. Ma tunnen ka, et ma olen vaba aina, aga tahaks veel. Paneme mingi karaoke asja ja siis lihtsalt vaata. Ma tulen täiega sulle ka, see sinna laule. Ma muidu alati kõikidele tantsupartneritele ütlen, et kui sina oskad juhtida, siis mina olen juhitatav. Kui sina oskad mu laulu nüüd juhtida, siis ma tulen järgi. Ja vaata, mis on huvitav. Sinu juurde tulles ma saan juhtida. Kudus ma seda teha saa? Ma mees ei luba. Seal olen mina see. Ei, ja, kõik on muutunud. Siin on kõik, praegu on täiega muutunud. Sest see muutub. Ma võin seda teha ja mul on jube hea meel. Selleks on tunnen ise, kuidas need energiat, eks ole, said nagu muusikalises mõttes. Ja, ja kui me võiksime veel teha praegu mingisuguse karaoke asja, lihtsalt ise vali midagi. Mul on mikrofon ja kõlar veel ühes majas. Me pole veel jõudnud igale poole. Seda teeme! Mul on kõik olemas. Proovida siis. Praeguseks kõik!
me oleme teinud punktist A punkti B teatud mõnusad sõidud ära ja tuled kustusid kõigul abi. Nii et läbi järgmise kohta loome edasi. Kuidas me saame mere taustal olla pigem nagu sinna poole? Lähme siis siia. See vihma ei tee meile midagi. Ei. Me peame ise vist olema siin. Niimoodi või? Jah. Võtta, ma saad tünnelista. Nüüd igal juhul käib. Ja meie taustal siis äike lööb. Aga me teises üldse välja, sest äike meid ei sega. Sest me laulame ikkagi edasi. Laulame ja alati. Ja ikka laulame. Margo Liina on minu unistuste sarjas. Ja kes on järgmine, me seda eel ei tea. Küllab siis seda. Aga me laulame, sest... Margo Liina õpetas mind lauluseade, mis on siis lauluseadet tegid minu, mis on minu? Ma tegin astmetega tööd natukene ja astmete kaudu näitasin sulle, kuidas on võimalik orienteeruda muusikamaastikul. Võimas! Mina arvasin, et ta tuleb ja paneb mind laulma ja et see nipsust niimoodi käib ja kõik asjad juhtuvad. Ja mis oli siis minu ülesanne läbi naeratuse, läbi heliseva laulu naeratad silmade ja laulu kaudu. Jaa, sa naeratad häälega. Aga laulame. Vihma sajab ja me ei tee sellest välja ja me laulame. Kui on meri külge hall ja sind ründama suur hall. Kui on meri külge hall ja sind ründama on suur hai, nõnda head laulla siin, et seal kuskil rannali ja mere ääres väike maja ootamas on nii hea mõelda siis, et kuskil rannali ja mere ääres väike maja ootamas on mind. Ega hea. Ma võtsin praegu just meelega natuke madalamaks, sest et Marja on väga kiht madal aldi hääl. Ma võtas sulle. Ja ma tegin praegu selle teise hääle seal. Vihmana ma sajan alla, tuulena ma tõusen, tuulena ma tõusen lendu. Vihmana ma sajan alla, tuulena ma tõusen lendu. Vihmana ma sajan alla, tuulena ma tõusen, tuulena ma tõusen lendu. Vihmana ma sajan alla. Tuulena ma tõusen lendu. Siin taas sulle ja ma lähen video tegema. Vihmaga saab vähemalt tuhast teha teed. Tuulena ma tõusen lendu. Vihmana ma sajan alla. Me näeme veel. Aitäh, et vaatasid. Kohtumiseni.